Arkadaşlar şimdi slime videosu çekeceğiz. Altın slime yaptık böyle. Çok güzel. Bir tane altın slime videosu. Gördüğünüz gibi çok güzel. Ben arkadaşlar içine sarı boya kattım. İsterseniz sadece sim de katabilirsiniz. Sim, ben öyle yapmak istedim canım. Son tutkal. Bir de boraksla yaptık arkadaşlar. Yapışma elimizde. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakika bir şey alayım. Evet arkadaşlar. Bir tane kap bulabilirseniz ben onun içine koydum. Bir tane kap buldum. İçine koydum. Eski benim bir tane oynama şeyine koydum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel. Çok güzel. İnanılmaz oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İsterseniz başka slime de yapabilirsiniz. Evet geliyor arkadaşlar. Geliyor. Hop. Görüşürüz arkadaşlar. Güle güle.